Hello, mga kawaraynon. So, for today's video ngayon, mga kawaraynon, is magkukuha ngayon ako hin utanon nga sitaw. So, adi ngayon ako han amon sitawan. So, makikita ngayon niyo, mga kawaraynon, diri na damo gud masyado iton bunga kay ginharvestan pa la kasi hiya kakulop. So, magkukuha la kasi ako yana hin amon utanon. So, amo talaga iton maupay hano, mga kawaraynon, kay dara nga may-ada ka tanom, iton value talaga hiton kamay-ada mo tanom is may-ada ka pag-uutanon. Yan, syempre, mapagkakakitaan mo pa. So, adi na ngayon, mga kawaraynon. So, yana, magkukuha ngayon ako hin utanon. Amo po ini hiya. An akon la ngayon, mga kawaraynon, kukuhaon, an diri gud masyado nga maupay iton kuan niya, mga sugad la hini. An pwede hiya ma-reject kay, syempre, dara kay ginbabaligya. Amo iton nga, an sugad la po hini an akon kukuhaon. Para gihap, ma-harvest pa iton sunod, iton iba nga kukuhaon. Mga kawaraynon, an akon nakuha nga sitaw. So, amo na ngayon po ini, mga kawaraynon, an akon ginkuha kay may karubasa na kasi ngadto ha amon ngan hin tarong. So, pagsusun-uron ko po ini para gihap dumamo. Amo nga sugad la po hini hiya ka damo nga an akon ginkuha. Makuri kasi kon masyado nga mas damo an akon kuhaon kay madadamuan na kasi hin duro. So, amo la ngayon adto, mga kawaraynon. Comment, like, and share, and pa-follow na la po. Damo po nga salamat han iyo suporta. Bye-bye!